Vakabula vakayadra tiko yani vei keda na turaga, na marama, cauravou, na goneyalewa. Da vakarorogo tu mai na porokaramu taleitaki Namaki ka Talaumana ena veimataka Radio Fiji One, ka vakatalega kina Facebook live feed, Souls to Jesus. Sa tauri tiko na gauna vinaka oqo, taumada au vakavinavinakataka na Kalou ena veiporokaramu ena veimataka vaka oqo, tarai cake tiko kina na bula. Ya na vuna vakatokai tiko kina me Ka Talaumana. Ka Talaumana Radio Fiji One, Ka Talaumana tale ga ena Facebook, Souls to Jesus live feed. Au taura tale tu ga na gauna vinaka oqo meu vakavinavinakataka na nodratou bula valeniwalesi, vakauasivi na bula ni Apakuki Waqa, nona dau kauwaitaka, nona dau namaka me kakua ni lutu e dua na mataka ena kena bula goci tiko na noda vanua lomani o Viti ena Ka Talaumana, 5 na kaloko, Radio Fiji One, ena veimataka. Ka da vakavinavinaka vua na Kalou ni sa dewa tale ga na vakadewa oqo ki na Facebook. E rawa ni keda sarasara kina, ni keda raica tiko mai ena veiyasai vuravura eso ena Facebook, Souls to Jesus live feed. Ka sa rui ka bibi gona kina na noda rogoca tiko na vosa ni Kalou. Au taura tiko mai e dua na lesoni. Au kila lesoni e dau tonotono mata, lesoni e dau bolea na noda bula, lesoni e dau challenge taka na noda bula. Ka so na gauna keda sega ni dau taleitaka na lesoni oqo, that you are the temple of God. O iko na vale ni Kalou. Taura tiko na lesoni oqo mai na imatai ni Korinica na kena wase 3 kei na imatai ni Korinica na kena wase 6. Ya na noda bula, na yagoda, veiwekani, ena siga vinaka nikua. Kaya tiko vei keda na iVolatabu, dou sa sega beka ni kila ni kemudou sa vale ni Kalou, temple of God. Na vale tara na liga sa i koya na valenilotu se na valenisokalou, na synagogue se na temple, the church, the chapel. E levu tu na yacana. Ia oqori e vale ga ni sokalou. Kaya tiko vei keda na iVolatabu, o kedaru na vale ni Kalou. Ko mai vakaraitaka tiko gona kina na vica na mataka sa oti, ena vica na macawa sa oti, lesoni balavu au taura tu mai oqo. Ni gauna keda kila kina keda vale ni Kalou, e vica na ka na basika vei keda. Ni da taura tiko mai vaka Bible study, kena imatai, e dau kune kina na reverence for God. Na nomu bula, na bula ni rerevaka na Kalou, doka na Kalou, se na yalo ni dau laveta na Kalou. Reverence for God. Naba dua ya. Naba rua, e dau laurai kina na bula savasava. Bula savasava. Laurai vei keda na bula savasava. Vakayago, vakayalo, vakavakasama. Positive mind, clean heart, and fresh body. Baleta cava? Baleta o kedaru vale ni Kalou. Kena ikatolu, orderly se discipline. E laurai vei kedaru na bula vakaivakarau. Sega ni sakubeta, sega ni tayana, sega ni dui tautau, sega. E discipline na nodaru bula. Kena ikava, sweet aroma. Kena ibalebale e dua na bula boi vinaka, e dua na bula boi sa reguregu, se bula e kamikamica, se e dua na bula e boi vinaka vei ira na tamata era tiko vata kei keda. Sweet aroma. Kena ikalima, e laurai vei keda, eda rawata, eda sega ni serau baleta na ka e tu vei keda. Eda sega ni serau baleta na vale eda tiko kina, se na motoka rairai vinaka, se na latest car model that we drive. We speak, way that we walk, way that we talk, there is a glow, there is a glory in our face. Baleta na cava? Kaya na iVolatabu, kemudou na vale ni Kalou, sa tiko e lomamudou na Yalo Tabu ni Kalou. Kena ikaono, e laurai vei keda na, da tiko ena vanua e rogo kina vakalevu na ka ni Kalou. Se rogo tu na ivakatagi, se rogo tu na sere, se rogo tu na veitalanoa, e kune kina na tamata e kila na Kalou. E kune kina na tamata e lomana na Kalou. There is a heavenly sound. Whether we are talking, not gossip, not slandering, not bickering, not judgmental, no. E rogoci na vanua eda tiko kina the heavenly sound, the heavenly harmony. Baleta na cava? Ni o kedaru vale ni Kalou. Na rogo cava dau rogo mai valenilotu? Sere ni lotu, sere vakaikabakaba, na Same beka, polotu, choruses. Na sere cava dau rogo mai valenilotu? E turaga kei na marama, a tale ga na nodaru bula e dodonu na ka e rogo tiko vei kedaru, na vanua daru tiko kina, vakarorogo kina, e dodonu me duatani vakalailai. Baleta na cava? Baleta o kedaru, kedaru vale ni Kalou. Kena ikavitu, ni kedaru vale ni Kalou, e dodonu me kune vei kedaru na abundance, na bula vuavuai. E sega ni dodonu me daru kune vakalevu ena vanua ni dre, daru vakasaqarai mani ni leda vakalevu, se na dinau, se na bula ni kerekere, kere masima, kere suka. Sega, veiwekani. O kedaru, kedaru vale ni Kalou. Kena ibalebale e dua na ka me na kune vei kedaru, e tu ga kina na kakana, e vuavuai, e bula vakaibalebale. Sa kena ibalebale turaga kei na marama, e sega kina na depression kei na oppression. De dua ko vakarorogo tiko nikua sa bolei tiko na nodaru bula. Na ka e vinaka kina na lesoni na Katalau Mana, e dau tauri vakamatailalai, e tauri vaka Bible study. Kena ibalebale ke ko calata nikua ko rawa ni pikitaka ni mataka. Ni vakauasivi ni sa lako oqo na Facebook, vakauasivi ni sa lako oqo na Souls to Jesus live feed. Kena ibalebale iko na sega ni misitaka, e rawa ni ko vola, e rawa ni ko vakadewataka, e rawa ni ko sharetaka. Baleta na cava? Baleta oqo e tiko kina na bula. Ka sa rui lesoni vinaka dina ki vei keda that we are the temple of God. Kevaka wale ga ko kila ni iko vale ni Kalou, iko sega ni cakava na ka ko cakava tiko qori. Kevaka wale ga ko kila ni iko vale ni Kalou, iko na sega ni tukuna na ka ko tukuna tiko qori. Kevaka wale ga ko kila ni iko vale ni Kalou, iko na sega ni sarava na ka ko dau sarava tiko qori. Kevaka wale ga ko kila ni iko vale ni Kalou, iko na sega ni gunuva na ka ko gunuva tiko qori. Baleta ni ko sega ni kila ni ko vale ni Kalou, e rawa vakacava ni ko gunu yaqona tiko ena vale ni Kalou, ko qai lako i vale ni lotu, ko lai maroroi tu kina na savasava ni Kalou? Sega. Qori na lotu vakarairai. Qori na lotu ga i tuba. Qori na lotu vakatamata. Kaya vei keda na iVolatabu, e yalo na Kalou. Ko sa lotu vua e dodonu me lotu vakayalo, vakaidina. Na cava na vakayalo? Vakayalo ni toso na Yalo Tabu. Vakaidina sa i koya na nomu dina na ka levu e nomu ko qarava ena veisiga. Sa kena ibalebale au dau bolei keda tu ga na italatala. Vei keda na italatala, vei keda na qase ni lotu ena isoqosoqo lotu vaKarisito. Na cava kedaru cakava tiko ki na yago oqo? Na cava e cakava tiko na liga oqo? Na cava e cakava tiko na yava oqo? Na cava e gunuva tiko na itilotilo oqo? Sa ka bibi veiwekani na siga vinaka nikua, bolea na nodaru bula. Au bolei kedaru tamata, kedaru kaya tiko kedaru tamata ni Kalou, kedaru italatala, daru qase ni lotu, dauvunau, tuirara, ivakatawa. Ke ko gunu yaqona tiko, iko sega ni tamata ni Kalou. Ke ko kana tavako tiko, vosavosa ca tiko, iko sega ni tamata ni Kalou. Ke kune, ke ko sa vakavarina tiko mai, rogoca, kevaka sa laurai tiko mai vei iko na maka ni gunugunu yaqona, kevaka ko taura lo tiko se ko taura butako tiko na wai ni vevu vakamatenitaki, na drugs, na marijuana, na tavako, na tavako ni Viti, na suki, na kena veimataqali, kena ibalebale iko sega ni tamata ni Kalou. Baleta cava? Iko beca na Kalou e tiko qori e lomamu. E rawa ni ko tu na tevale, e rawa ni ko italatala levu, e rawa ni ko rawata na nomu koroi ena veivanua ni vuli Vola Tabu eso. Ia au via kaya vei iko, kevaka e ko sega ni maroroya rawa, sa qai dua na lotu vakarairai kedaru cakava tiko. Baleta e kaya vei keda na iVolatabu, e yalo na Kalou. O koya sa lotu vua e dodonu me lotu vakayalo vakaidina. Vei keda na veiwekani da vakarorogo ena mataka ni siga nidai, Katalau Mana ena veimataka Radio Fiji One, vata kei na Katalau Mana ena Facebook, Souls to Jesus live feed. Au challenge taka na nodaru bula. Qo sa kena gauna ni veisau. Qo sa kena gauna ni lesu. Qo sa kena gauna me daru raica vakabibi kina na ka e vinakata na Kalou ki na nodaru bula. Tukuna o koya, dou vakacabora na yagomudou me madrali bula savasava, me vinaka sara. Baleta oqo ga na nomudou isoro vakayalo. Raica, na lotu vakayalo vakaidina, noda raica vinaka ga na yagoda me vinaka, me kakua ni cakava tiko eso na ivalavala e tawa kilikili, sakasaka, e kauta mai na daumateni, e kauta mai na ivalavala ca, na ka edaru raica kei na ka edaru rogoca kei na ka edaru cakava. Me ceguva, sa vakalougatataki kedaru na Turaga ena siga vinaka nikua. Jiova na neimami Kalou, vinaka vakalevu ena mataka ni siga edaidai. Vinaka vakalevu na nodra bula era vakarorogo mai na Radio Fiji One, era vakarorogo mai ena Facebook, se ra sarasara mai Souls to Jesus live feed. Sa masu Turaga ni keimami na vakaivotavota ena dina ni nomuni vosa. Turaga, ni qai vakavulici keimami, ni vosa ki na mata ni yalo i keimami, me keimami lako tani mai draki ni bula keimami sa tu vakamakawa kina, draki ni bula ni valavala ca, draki ni